Adem. Buah kedang-dang berbiji akar. Ya. Pohon padi warna emas. Benar. Lo gondrong pokoknya pendekar. Kalau mandi jarang keramas. Buset. Ah! Tolong. Wadidaw. Dari mana? Buset, hujan. Ini hujan duit, bukan air. Bukan main. Dulu, dulu, dulu. Dulu. Ini dari sini. Ini jalur pungut ini dari mana? Dari sini. Iya. Ini jangan pungutin ini dari sini. Tenang, Bapak. Lagi ke kantong. Aja. Dari sini. Oh, anjing. Ini dari sini. Gua pengen tanya, apaan? Itu berapa duit? Ini 100.000. Nah, Sekolah. Take control. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dare di atas papan, Yang nongkrong makanan tape. Siapa ini saudara di depan? Ada manusia laki, Bang Bang. Jamu angkinnya kenceng, Bang. Bang kedong dong di pinggir batu. Oh, jadi ada calon besan baru datang. Tolong lu, Bang, nih bukain pintu. Enak aja lo kira gue pembantu lo, main buka-buka pintu aja. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kakak salah nih rombongan datang kemari cuman gue pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Jelas Bang, kali mau nyari kontrakan. Wah. Maksudnya kagak lagi pengen ini kan sama Pak Rizka. Hah? Sama Pak Rizka. Lu pengen ikan siapa? Pak Rizka. Bang Pajan, Poriska? Iya. Ikan gabut, ikan rawe di mana sono banyak empangnya. Bagus lu bertanya. Poriska di sini ada tiga. Pak Rizka katanya ada tiga bener kagak nih? Hah? Tiga. Tiga sampai satu lah. Satu. Emang Ato? Ato dia mah taunya cuma tiap malam minggu doang ngapel kemarin. Cuman Ato. Nah, deket gardu. Ya. Plang. Ya. Taman. Ah. Ada Rizka tukang gado-gado 60 tahun. Tahu yang masih muda. Yang masih muda. Nih, di belakang masjid ada Rizka baru aja lulus SD. Oh, Rizka yang sekarang jadi pengantin. Yang jadi pengantin. Iya. Pepaya matang merah warnanya kalau dimakan tolong tuh buang kulitnya. Maksudnya? Kalau lo yang lo cari, Poriska namanya. Cuman gue pengen tanya siapa namanya babenya. Nah, Rizka Rizka aja. Ini Rizka nih. Nih, cari duduk. Sebentar. Gua belum nanya nih. Tanya. Bang Fajar, mohon maaf, babe dari Poriska siapa Bang Fajar? Bapak apa? Masa? Nih, apa? Ah. Milenium nih. Kenapa itu? Pengantin zaman now. Nah, calon mertua dipanggil nama. Bapak Nur Aswan katanya. Nah, kalau tuh emang nih di sini tempatnya. Jadi bener nih, Bang? Ngapain? Boleh saya masuk? Masuk, entar dulu. Kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati Poriska di dalam belum berkenan kalau belum syarat buat dirinya. Wah. Lah iyalah. Pakai syarat. Lah, Bang, gue cuma pengen bilang ame lo, Bang. Ah. Jangan suka megang besi karat. Betul. Besi karat banyak kotorannya. Bener. Sekiranya Poriska minta yang syarat, tolong sebutin apa persyaratannya. Entar dulu, gua tanya sama babenya. Ya. Nih, gua syarat yang gampang yang susah. Susah. Hah? Nah, ini gue demen nih. Nah, ini gue demen nih. Syarat yang susah nih. Susah nih, Be ya. Yakin ikhlas, Be? Ye, Bang, ada jalan baru di aspal, jalan licin kudu hati-hati. Maksudnya? Syarat pertama baca Quran kudu dihafal 30 juz beserta arti. Kumpul dulu. Ayo. Al-Fatihah aja kagak dapet lo. Gimana nih? 30 juz, 30 juz. Persyaratannya baca Quran 30 juz beserta arti. Nah, lo Bang gimana Bang? Salah. 30. Bang, orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Apa yang diapalin semuanya pada hilang. Kalau emang untuk persyaratannya, jujur gua gak sanggup. Daripada gua malu, mendingan gua pulang. Assalamualaikum. Belum kelar. Persyaratan. Persyaratannya baca Quran 30 juz beserta arti. Jangankan Fajar, gua juga kagak bisa. Emang kagak ada lagi yang lain? Kan tadi permintaan babanya. Eh, gampang aja, Bang, burung hantu terbang di gelap gulita, terbangnya malam mencari makan. Orang mari nyari mantu nggak pandang harta. Cukup rajin sembahyang, banyak punya kontrakan. Akur. Jangan khawatir. Bang Fajar, di rumahnya ada 17,5 pintu. Wah, 17,5 itu pakai setengah-setengah setengah, setengahnya apaan? Kandang ayam. Eh, Yang benar kalau kasih syarat. Yang benar. Iya. Kuda lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Pasang kuping lo biar terang nih, untuk saat terakhir lu bisa bongkar gue punya palang pintu. Oh, jadi bukan palang pintu. Bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Eh, palang pintu bagaimana yang mesti dibongkar? Bang Bek, kasih tahu yang namanya palang pintu. Nih, Bang, lu dengerin. Ya. Apa ya? Punya tanah ditanamin sawi. Oh, begitu? Badan basah habis mencangkul. Betul. Belum sempurna jadi anak Betawi kalau nggak bisa main pukul. Nah. Coba gua lihat. Lihat tuh, ah. Mana lo? Mana? Ya, sedikit aja. Lah, saya pelit amat ah. Cuma segitu doang. Eh, gua juga ada. Mana? Eh, lurus bukan sembarang lurus. Iya. Lurusnya bambu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bongkar abang punya palang pintu. Kasih tahu. Kasih tahu. Iya. Oh, jadi abang palang dadanya? Palang pintu. Aduh. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Oh, gitu. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Mana? Eh, musrik. Musik. Oh, udah ganti. Lu enak tuh tadi, Bang Fajar, tolak al. Masa gue kira topeng monyet? Ganti lagunya. Nissa Sabyan. Yang Oh, ngaku, ngaku. Orang ngaku. Soalnya. Nyanyi. Musik. Eh, kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Palang pintu gentar. Oh, ngaku. Ah, gimana? Banyak. Petik kelapa jangan yang cengkir. Ya. Kelapa muda jangan ditusuk. Lebih baik lo pada minggir sebab rombongan saya pengen pada masuk. Enak aja lo kata di dapur minggir-minggir aja. Lo mau ngapain bawa orang segini banyak kemari? Lo dengar baik-baik. Ya. Gua datang ke sini sama Bang Fajar yang gantengnya kagak berujung. Kagak kelihatan dong. Keren, saking gantengnya. Saking gantengnya. Maksud dan tujuannya? Maksudnya kagak lain kagak bukan. Cuman pengen nikahin Bang Fajar sama Poriska. Gua pengen dudukin di pelaminan. Oh, lo jadi lu pengen nikahin Bang Fajar lo yang gantengnya kagak berujung di persalinan. Pelaminan. Pelaminan. Kamu lahirin persalinan. Lo yang di dalam. Pelaminan. Lu jadi pengen nikahin di dalam. Iya. Eh nih, apa namanya, cetarup gua bongkar. Bongkar, gua pindah ke gedung. Ke gedung gua tutup. Waduh, gua pindah ke kamar. Ke kamar gua ngikut. Oh, yang kamar ini. Kamar ini ngikut. Adem, gua adem. Eh, buah kedang-dang berbiji akar. Ya. Pohon padi warna emas. Benar. Lo gondrong pokoknya pendekar. Kalau mandi jarang keramas. Buset. Ah, Eh, tolong. Wadidaw. Kita dari mana? Buset, hujan, ini hujan duit, bukan hujan air. Bukan main. Dulu. Ini dari sini. Ini jalur pungut, ini dari mana? Dari sini. Iya, ini jangan pungutin, ini dari sini. Eh, tenang, Bang Fajar, lagi ke kantong. Aja, dari sini. Leka, weh. Oh, aja. Hah? Ini dari sini. Gua pengen tanya, Apaan? itu berapa duit? Ini 100.000. Nah, sekolah makanya. Eh, gua sekolah. Nah, lu orang-orang bel lu masih di kantin sih. Waduh, ini berapa duit? 100.000. Lu goblok. Waduh, anak kecil itu berapa nih? Ah, 100.000. Dia masih TK 0. TK 0. Itu 100.000. 100.000. Iya, 400. 400 dari mana? Ini berapa nih? 100. Itu yang kecil. 100. Jadi 200 tuh. Tuh, 100. Yang kecil 100. Jadi 400, lu tolong sih goblok. Ampun nih. Hajar. Tenang. Bibir doer ketimpa alu. Ya. Gedenya setampah. Dulu. Yang mau ngawet jangan malu-malu. Ikut kondangan enggak apa-apa. Oh, gitu. Jangan lopin. Eh, pane kulon mane wetan rume panggung gelada ke papan. Maksudnya? Ngomong me gua kudu yang sopan, sebentar lagi diri lu gua bungkus me kain kapan. Tar bunyi petang bawa peluru 12 kantong. Jauh gua tembak, dekat Ya. kepotong. Bangke lu nggak geletak biar warga sini bakal gotong. Be. Iya. Eh, kucing. Kucing. Iya, Be. Mau pesen apaan? Kuping, pala, paha. Gua kira kebo. Hah? Pale? Nah, gua demen pesen pale. Ngapa? Kayak bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya belati. Maksudnya? Laksana ayam, lo jago, gue jago, madu kita bikin sampai Jadi. otomat. Wah, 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 wah. Lu jangan mainin, lu mainin gue batuk beneran lu. Wah, pengantin enak Darson lu, asrokok. Oh, enak. Gua kena pakai topeng monyet, ngeri. Diam, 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 diam. Kering. Ini tangan apa nih? Tangan kanan, tenang aja. Rebes. Ada Pak RT di sini. Gua tanya sama lu, tangan berapa? Tangan kanan, Ini. tangan cebok. Tangan cebok. Tangan apa? Tangan kiri gunanya buat apa? Nah, Ini tangan kanan gue kalau masuk ulatnya jebol ini. Gua orang Bekasi, orang Bantar Gebang, lo kata pikir gua kagak punya tangan. Masuk ini. Coba tuh gua kasih. Ingat. Cet, cet. Waduh. Bek, atuh tangan aku, Bek. Satu, Bang. Tangan gua udah gregetan nih. Muka gue dikasih cucian piring dikobok-kobok. Gue tanya sama lu nih. Ya. Lu punya kaki ada berapa? Dua. Tangan. Dua. Kenapa berkali pakai tangan satu? Kecil lo, gede Sombong doang. dia. Sombong dia. Tangan dua. Lo mau beneran? Iya. Yakin lo? Heeh. Ridho dunia akhirat. Iya. Benar. Iya. Buat, buat, tek, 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 tek. Aduh. Entar gue salah bantal ini. Bodoh amat tuh kalau gue enak. Aku kesel lah. Sabuk be. Lu kemana? Tamparan sayang. Tangan lu udah digencet. Pelan. Bang, makanya kalau gue jalan mikir. Ini leher gua nih. Ini pecah nih hidung lu nih. Iya, dah coba dah. Gua tabuk nih. Ayo, Nih, dah. nih. Ya. Pecah nih. Ayo. Wah. Enak emang ya? Kuping kiri. Coba deh kalau bisa. Gua kacau nih. Enak ya? Iya. Masuk nih. Lah coba. Wah, wah, bagus saya begini. Tangan. Mana? Wah, serius nih. Las nih hari serius. Ya. Wah, wah. Wah, Bang diketekin golok. Golok saya mana? Diketekin. Masuk. Aduh, jago banget. Alhamdulillah. Ambil lagi. Diketekin, Bang. Iya, kemarin kagak masuk di sini telinga gue. Waduh, masuk. Golok jangan diketekin. Tajam ah, cadah. Tajam ah, apa sih? Golok tajam. Ini. Pakai di sono. Dulu dong. Gue takut ada kantekan. Nah, lu, awas. Awas, bacok. Tajam nih. Tajam nih. Oh, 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 oh. Udah Bang, biarin Bang. Gue tonjok lu. Gue tonjok. Buruan. Mana jago-jagonya lagi? Mana? Juragan ayo udah kepanasan. Buruan. Gitu. Iya. Bang, lu dengerin nih, Bang. Iya. Lu pengantin dari kecil gua rawatin, udah gede penjer. Emang abang siapanya? Abang Lu siapanya? pengen tahu gue? Iya. Bang Mampang di Palu. Oh begitu. Jangan lupa beli gue. Bang, bilangin juragan lu nggak gampang dapetin mantan gua, Bang. Wah bang, mantannya depan banget. Mantannya goban. Mantannya goban. Gulali gula Jawa, mie tek tek ayam penyet. Oh, Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Tuh. 20 Buruan. Bontang alang-alang, alang-alang makanin kuda, Oh Bang. begitu. Bang, mendingan lu pulang bareng rombongan, Bang. Pada ntar bini lu jadi janda, Bang. Bini gua jadi janda. Iya, Bang. Waduh, bini aneh jadi janda. Kalau ngomong barang balas. Sini. Bini gua empolo. Lu tolol. Kita main bohongan. Oh, main bohongan. Jangan bilang-bilang orang, gua lu malu. Ah, jangan gua cari. Ah, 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 ah. Ayo lo, ayo lo. Itu dong. Awas. Setoran. Setoran. Ini yang gue cari. Ini yang gue cari. Nah, pulang. Pulang balik. Bang, kalah bang. Nah, anak perawan tampangnya boto. Oh, iya. Bikin dandang dari tembage. Iya. Dia jatuh bukan sembarang jatuh, jatuh dia cuma belage. Oh. Meng, minggir lo. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang, ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Yang dia bang ngasih dia golok aja lo. Mau yang dapat perempuan dia. Begitu. Iya. Lo dibayar media, BK. Sini sama Pak RT. Bang, jangan lupa tak kasih pantun, Bang. Apa Pak RT? Merah-merah bawa ada 5. Oh, begitu? Kalau dimakan enak rasanya. Ya. Lo kalau berkelahi kudu yang lama biar banyak saweran. Saweran mulu. Hei. Bang, paling enak di sate. Oh iya begitu. Biji Kramat Jati. Oh begitu. Lu ngomong jangan jate-jate, Bang. Takutnya Kramat. Hei, Jangan takut, Bet. Jangan kabur, Bet. Bet, Bet. Gua bacok, bacok. Bacok. Habisin. Pegang. Kemampang bawa palu. Apaan lu mantan lu jatuh goblok. Gimana, Bang? Apa? Apa yang udah boleh masuk rombongan saya? Bang, soal masuk mah soal gampang, Bang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Maksudnya? Untuk syarat terakhir gua udah denger rombongan lu usah ngaji. Coba Bang, lu kusike ente bawain. Bang, paling enak kue bike. Betul. Apalagi kalau dicobain. Bener. Jangan kata baca sike, ngaji semalaman suntuk dilakonin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli Allahumma sholli wa sallim wa zid wa azim wa alim wa taqabbal wa barik بجلالك ورحمتك على جميع عبادك وصفي المبارك أسعد العرب والعجم وعباد طيبة والحرم وترك لسان الكلام ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكم أهل القاسم سيدنا وحبيبنا وشفينا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. جد شرف يا رب، جد شرف يا رب، جد شرف يا ربي كرمان، يا ربي كرمان وتعليما ومحبة والبرا وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن بحر العليم والبدر الجليل سادتنا وأئمتنا ووالنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الحسن ثم الحسين وعن بقية وقرابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. Gimana Bang? Masalah berkelahi saya udah ladenin. Betul, Bang. Masalah baca sike ngaji abang juga udah dengerin. Bener. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya, Bang? Ah, cukup deh bang. Nonton lenong di pasar Jumat, makan lakse duduk bersilik. Abang merombongan datang semua dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan tangan terbuka. Itu lagi nih bang. Apa tuh, Bang? Ikan patin dalam keranjang kalau dibawa terasi berat. Kita doain kedua pengantin jodohnya panjang dari dunia sampai akhirat. Ke belakang. Izin memak. Cium tangan pelan-pelan. Bang, diambil. Tangan. Tuh. Nah, siap. Ini bapak. Aha. Izin. Lainnya hari. Wajar tahan mak. Dirapiin, diwawain. Cium tangan. Dapat bang. Ya, oke. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.